Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa sallam rahmatullahi lana lahum al-Fatihah. إلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وأولياء الله الكريمين وحسن الله سلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني قدس الله سره رحمة الله لنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kedua orang tua kita, guru-guru kita, syuhada kita, pejuang kita, pendiri bangsa kita, seluruh ahli kubur kula panjenengan sedanten. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Mu'allifi hadzal kitab nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa amattana fi asrari amin ya rabbal alamin. Yang hadir di sini semua, semoga Allah ridho dumateng kula panjenengan sedanten. Al-Fatihah. Bapak Ibu jamaah sholat zuhur Masjid Salahuddin yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah wa syukurillah, siang ini kita berkumpul di multaqa yang penuh barokah melanjutkan kajian kitab Bidayatul Hidayah yang insya Allah saat ini tentang adab berwudu, melanjutkan pertemuan yang kemarin. Mugi-mugi apa yang kita dengar, fahami, kita ngaji, kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah hitung kita sebagai hamba-hamba yang dimudahkan jalannya menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu adabil wudu'i utawi iki iku bab nerangno tata kramane wudu. Karena kita semua setiap hari kita sudah wudu. Tapi Al-Ghazali memberikan kesempurnaan. Bagaimana sih wudu itu yang sempurna? Maka dalam kitab ini tata kramane wudu dijelaskan di sini. Wudu itu Pak, aslinya mboten wajib. Kenapa kita diperintah wudu? Karena sholat itu wajib. Kalau kita sholat ndak wudu, sholat kita ndak sah. Sehingga dalam kaidah usul fikih, ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Perkara wajib tidak sempurna, sholat ini tidak sempurna tanpa adanya wudu. Maka wudu hukumnya juga menjadi wajib seperti sholat. Makanya ketika kita batal, kita tidak diperintah oleh syariat batal wudu ndak.
Tapi ketika engkau hendak menunaikan sholat, maka itu yang diperintahkan oleh syariat. Kita harus berwudu karena kita hendak menunaikan sholat. Fa idza faragta, mongko tatkalane wis rampung sapa sira minal istinja'i saking istinja. Orang sholat harus suci dari hadas kecil, hadas besar, juga suci dari najis. Maka menghilangkan najis, yang najis itu dari pipis atau BAB, itu diajarkan dengan istinja. Kemarin sudah kula terangkan. Istinja itu sing api mbek watu terus ambek banyu. Tapi lek dikongile pilin ambek banyu. Andai kata panjenengan mbek watu tok, maka itu ndak apa-apa. Saya mau peper, ndak apa-apa. Ada air, kok peper tok, ndak apa-apa kalau mau. Tapi kita orang Indonesia kalau yakin gak enak, Pak. Ono banyu terus peper tok. Mun mamane ngenten jenengan mari ngengek ngoten nggih. Terus peper, terus wudu, mari wudu ngimami salat. Rasane ya napa? Walaupun itu boleh, Pak. Nggih kala-kala jenengan praktekno ngoten niku. Jadi biar ndak jadi teori tok. Najis mulaga, najis kere. Pernah jenengan kita membersihkan najis kere? Ndak pernah. Ya kalau ana kere dicokotno ngeten nggih. Mari ngono diresiki. Iki jare ustaz iku digrojok ping 7, salah satunya dicampur dengan debu. Lho niki. Dipraktekno, praktek kan iki sing angel. Nggih. Bahkan Al-Ghazali menulis dalam kitab ini terusnya ngeten, sampai uang buang air saja itu diatur oleh Nabi. Wala tabul ko iman, ojo nguyu ambek ngadeg. Iku nggone napa nggone nguyu jenengan niku ngadeg kabeh. Betul. Itu Pak, di masjid-masjid itu rata-rata semua berdiri. Padahal kencing sambil berdiri itu larangan Nabi. Illa andoruratin, kecuali kalau emergensi. Kalau emergensi tidak apa-apa. Semua emergensi tidak apa-apa, Pak. Jadi darurat itu tubihul mahdzurat. Jadi diperbolehkan. Bahkan sesuatu yang haram, kalau darurat emergensi diberikan kebolehan karena emergensinya itu. Aku lek gak mangan daging iku yang haram iku mati aku. Maka memakan yang haram itu sekedar biqadril, dengan sekadarnya agar tidak mati pun niku tok. Tapi tidak semua larangan Nabi itu haram. Jadi jangan diartikan semua yang dilarang Nabi itu haram. Maka di sini perlu ulama. Sing ngerti haram halal itu ulama. Contoh kados pipis ketika berdiri tadi itu. Kula sing heran niku rata-rata masjid dan Surabaya niki masjid kantor, masjid gede-gede niku nggen pipis niku mbek ngadeg kabeh terus enten kotake niku. Kula niku bingunge ngeten. Lek cawik niku ya napa? Ngapunten, Pak. Kita itu harus menjaga kesucian dari air kencing.
najis. Kata Nabi, inna ammata adzabal qabri minhu. Pada umumnya siksa kubur itu berasal dari percikan air kencing. Sakniki jenengan cekak ketok. Niki nggone pipis ngeten. Rata-rata ndak copot celana. Mestine dikei celana, dikei jeding, centelno cewek seperti orang-orang di desa. Kesucian terjaga. Sakniki lek pipis ngeten, celana gak dicopot. Adik niki kayak pipok itu gak kena dibatek ya. Iki dibatek rene kurang dawa. Betul enggak? Kadang-kadang ini dibatek kurang dawa, Pak. Terus lek dingin-dinginin no nyiprat mesti mboten ada ndak. Kula pun tak angen-angen tak praktek nombonan. Nyiprat yo napa kejaba lek mriki enten selang itu, selang sing elastis niku. Ditekuk ngoten airnya bisa ngrocok mriki. Niki yo napa, ini harus ada perhatian dari seluruh takmir masjid ten Surabaya. Ojo angger gawe gaya koyok wong kutha, koyok wong Eropa. Kesuciannya itu bagaimana ini? Niki pun, makanya kula seneng dicoplok, cawik lebih suci, lebih bersih, lebih aman. Lah kalau begini tadi itu kalau tidak suci bagaimana, terus dibuat sholat yang dosa ya yang melakukan. Terus yang penyedia itu juga dosa karena fasilitasi sing kados koyok-koyok ngoten niku. Sudah setelah itu, setelah Nabi istinja, Nabi berdoa, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Kanjeng Nabi niku pokoke tangi turu ndonga, kate turu ndonga, kate maem ndonga, mari maem ndonga, kate kerja ndonga, mari kerja ndonga. Masuk masjid doa, keluar masjid doa. Semua perilaku Nabi itu diawali doa dan ditutup dengan doa. Habis istinja Nabi berdoa, tahhir qalbi, ya Allah sampean bersihno ati kula. Ini permintaan Rasulullah. Umpamane dungane ana loro, Pak. Kira-kira jenengan milih ndi? Doa habis istinja yang diajarkan oleh Rasulullah. 1. Allahumma tahhir qalbi. Ya Allah, sucikan hati hamba ini. Nomor 2, Allahumma kafir mali. Panjenengan akehno dunyaku. Kira-kira sampean milih sing nomor 1 napa nomor 2? Insya Allah kabeh milih donga sing nomor 2. Fala tatruk, lek wis mari istinja, fala tatruk aja ninggal sira asiwaka ing siwak. Kita habis bersuci ini oleh Al-Ghazali diterangkan ojo sampai gak siwaan. Makanya ulama niku beda pendapat. Tadi saya membaca dalam kitab Buyatul Mustarsyidin, wong iku lek kate wudu sunnah maca bismillah. Kate wudu ya sunnah siwaan. Orang itu kalau mau melakukan kebaikan disunnahkan siwaan. Saiki lek kate maca bismillah niku siwaan dhisik napa bismillah dhisik? Niku siwaan dhisik lagi bismillah. Napa bismillah dhisik lagi siwaan? Lho ngeten iki kali ulama niku dirinci sampai detail kados kaya ngoten. Wis lek kula jenengan mboten nutut mikir kados-kados sing kaya ngoten. Wong siwaan ae gak tahu. Lah siwak itu kayu sing dugi Arab mriko niku siwak. Duduk kayu
pelem niku mboten. Nggih, dadi kayu sing ten Arab. Sebab siwak niku wentene ten Arab. Lah niku dijual murah, di ngampel. Di toko-toko itu murah. Paling setunggal ngoten 5.000. Ada yang 10.000. Loh itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu mongko sak temene siwaan mutahhiratun iku bersihake lil fami marang mulut. Mulut ini bersih, harum kalau kita selalu memakai siwak. Kesehatan mulut. Wa mardatun lirabbi. Siwak itu menjadi penyebab Allah ridho. Ternyata Gusti Allah iku lek ana wong siwakan iku ridho. Lah kita mengira ridhone Allah itu ketika kita perang, Allah ridho. Ketika kita santunan anak yatim, Allah ridho. Ketika kita sholat qiyamul lail di bulan Ramadan, Allah ridho. Ternyata ridho Allah itu disembunyikan oleh Allah di setiap kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Bahkan kebaikan yang dianggap remeh, kecil, itu Allah bisa ridho. Contohnya apa? Siwakan. Nah Ustadz, saya tidak punya kayu, siwak itu bagaimana? Ada yang berpendapat pokoknya setiap perkara sing kasar kena digengersii untu niku termasuk siwak. Mane kadang-kadang santri-santri niku ngeten pondok ngeten anune klambi niki pucuke gantine siwak. Nek jenengan niki kula saranaken tumbas mawon biar siwak beneran. Kalau ini kan analogi. Engko lek mbek ngeten kok iso-iso tuku wanduk dicenten nang ngarep digawe siwakan bareng. Gentenan wah bahaya niku nggih ta mboten. Jadi begini enggak apa-apa kalau enggak ada. Jadi ketika umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersiwak itu mardhatun lirabbi, Allah ridho dengan kita bersiwakan. Wa muskhitatun lisyaitan, setan itu tidak seneng Pak kalau lihat orang siwakan. Makanya kita jangan remehkan, kita bersiwakan ala ustadz siwakan naik. Wala tahqiranna minal ma'ruf syai'an. Jangan engkau meremehkan perkara yang baik walaupun itu kelihatannya remeh. Siapa tahu perkara yang baik tapi remeh itu, itulah yang menyebabkan Allah ridho kepada kita. Wa sholatun utawi sholat bisiwakin kelawan siwak. Anda sholat pakai siwak. Afdalu luwe utama min sab'ina sholatin bila siwakin, dibandingkan panjenengan sholat yang tidak memakai siwak. 70 kali kita sholat bareng Allahu Akbar, saya pakai siwak, dihitung 70. Jenengan tidak pakai siwak, cuma satu. Atau begini, kalau jenengan punya wedhus itu sampean kasih apa tanda gitu, itu payu 7 juta, payu 70 juta. Tapi kalau tidak dikasih tanda, payunya cuma 1 juta. Tentu kita akan pilih yang mahal. Makanya ngaji niku tidak cukup didengar, tapi yang paling penting diamalkan. Dulu pada masa sahabat itu ngaji diamalkan. Sekarang orang ngaji didebatkan sehingga timbul permusuhan.
Makanya orang debat itu diperintah agama, tapi debat yang baik. Yang tidak boleh itu debat untuk mencari kesalahan orang lain dan untuk mempermalukan orang lain, itu yang haram. Tapi kalau debat untuk mencari titik temu, perintah. Jadi tidak semua debat itu haram. Karena banyak orang yang tinggalkan perdebatan. Perdebatan itu penting. Gak penting kalau perdebatan itu tujuannya untuk menjatuhkan orang lain. Waruya lang den riwayatake an Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis siwaki fi kulli salatin. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam umirtu bis siwaki hatta khashitu ayyukataba alayya. Laula an asyqa ala ummati, andai kata aku iki gak wedi memberatkan umatku, la amartuhum bis siwaki fi kulli salatin, maka umatku akan aku perintahkan bersiwak setiap sholat. Artinya siwakan itu ya sunnah Nabi, tapi sunnah yang di masyru', yang diperintahkan. Makanya sunnah itu Pak, lek menurut hukum sunnah itu lek dilakoni oleh ganjaran, nek gak dilakoni gak oleh dosa, niku sunnah. Tapi lek dari ilmu hadis, sunnah itu perilaku Nabi. Nabi kalau maem pakai 3 jari. Ini kan kita dengar setiap hari, kita betul. Itulah sunnah Nabi. Ditelok ya Nabi maemi kurma. Lah saiki ndewek soto. Ya napa maemi, Pak? 3 jari. Nah itu. Nabi suatu ketika pernah duduk sama sahabat Abu Bakar dan sahabat yang lain, habis sholat asar, tengok-tengok nduk sumur ngoten, sikilit mlebet sumur ngoten iki lho. Kayak wong desa ngoten lho, ngenteni Ramadan cangkruk mlebu sumur. Ini sunnah Nabi. Terus kira-kira umat ini apa ya lek mari asar terus dikon ndelek sumur, kita melok, apakah juga seperti itu? Makanya sunnah Nabi itu ada yang masyru', ada yang ghairu masyru', ada yang disyariatkan, ada yang tidak. Ya kok ngeten iki gak ero disyariatkan napa mboten. Tapi kalau siwak itu disyariatkan. Umirtu bis siwaki, aku diperintah untuk melakukan siwak. Nabi diperintah oleh Allah siwakan. Hatta khasyitu ayyuktaba alayya, sampai aku takut kalau itu diundangkan siwaan itu untukku dan untuk umatku. Makanya Nabi ini masya Allah mbak umatnya sewayangi gelani, cintai gelani, sampai Nabi niku amalan sing dikira memberatkan kepada umatnya niku wedi. Rasulullah itu kalau itu diwajibkan wedi napa? Ya Nabi niku seru umatku iku meneh kaya ngene. Lek dikongkon nglakoni ngene gak patek gelem. Senenge niku ibadah titik ganjarane gede. Lek ibadah gede ganjarane gede gak patek gelem soalnya abot. Thumma jelis mongko nuli lungguh sira lil wudu'i marang wudu mustaqbilal kiblati ngadep kiblat ala maudhi'i murtafi'in ing atase panggonan kang dukur kaila yusibaka supaya ora ngeneki ka ing sira ar-rasyasu apa cipratane najis. Wa qul bismillahirrahmanirrahim,
Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin. Sudah. Setelah kita siwaan, Pak, kita duduk. Wudunya orang dulu kan begini. Dadi lek kate wudu niku ngadepken kiblat. Wudune niku longgo. Karena apa? Kadang ana sing ngecuri mbek ceret. Semrap ceret ya. Atau timbo. Lah iku longgo begini. Sehingga di Saudi Arabia jenengan kalau umroh haji kan enten tempat wudu sing ana longgoane, wonten nggih? Di depannya itu kita duduk seperti itu. Alasannya kenapa kok duduk seperti itu? Ini loh argumentasinya. Sebab apa? Lek ngadeg iku engko banyu sing ndrotos niku nyiprat sehingga najis. Sehingga lek longgo meminimalisir untuk menghilangkan najis niku wau. Loh, akhirnya digangen longgo. Sampeyan koyiti niki najis niki. Wedi biar ndak nyiprat. Zaman sekarang model koyo ngeten niki insyaallah mboten enten karena tempat wudu semuanya suci dipisah dengan tempat pipis. Jadi zaman sakniki kados koyo ngoten. Wis kadose mboten enten, jeding-jeding niku pun suci kabeh. Bersih semuanya. Jadi walaupun kita wudu dengan berdiri, wudu dengan duduk, ndak ada bedanya. Kalau dilihat dari segi kesucian. Lah perbedaannya kenapa? Dulu Nabi duduk sehingga di masjid-masjid disediakan tempat wudu yang ada duduknya. Hanya mengikuti karena dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam duduk. Andai kata tidak duduk pun wudu kita juga tetap sah. Tsumma ghsil yadaika thalathan qabla an tudkhilahuma al-ina'a. Kemudian tangan itu dicuci 3 kali. Habis siwaan duduk, tangannya dicuci dulu. Bahkan diadalku begini, Pak. Diselan-selani gini. Kula mboten nate langsung cuci wudu ngoten mboten nate ngeten-ngeten. Sakniki tiyang niku bersih-bersih. Sebelum kita memasukkan ke dalam wadah mengambil air untuk berwudu. Wa qul lan ngucap sira Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika min syumil wal halakah. Allahumma do Gusti Allah inni sak temene kula as'aluka nyuwun sapa kula al-yumna ing kekuatan wal barakata lan keberkahan kebagusan wa a'udzu lan nyuwun perlindungan kula bika ing panjenengan minasyumi saking Allah wal halakati lan rusak. Lho niki lek dipraktekno jenengan mboten wudu-wudu, Pak. Kate wudu siwakan. Mantur ngoten donga. Mantur ngoten lungguh, ngadep ten kiblat. Mantur ngoten donga malih. Mantur ngoten membasuh tangan, kita berdoa lagi. Inilah sunnah Nabi. Lah nguripe Nabi niku digawe ibadah. Semua perilaku Nabi itu bernilai ibadah. Gak ono sing mboten ibadah. Longgone, ngadeke, tenguk-tenguke, minumnya, makannya, semua bernilai ibadah. Thummanwi nuli niatorof al hadathi ing ngilangi hadas. Wastibahatas sholati lan amri oleh kula panjenengan ngelakoni sholat. Kemudian ketika kita mau wudu itu niatnya itu harus
raf'il hadathi. Nawaitul wudu'a li raf'il hadathil asghari fardhan lillahi ta'ala. Iku. Thumma khud ghurfatan li fammika. Kemudian kita diperintah mengambil air, secabuk air, digawe kemu. Ini rentetannya, adabnya orang berwudu seperti yang kalau sebutaken niki wau. Wa tamatmat, terus kemu ping 3. Kemu. Kecuali kalau panjenengan itu dalam keadaan puasa. Lek sampean poso, gak perlu kemune get-get. Lek perlu gak kemu ndak apa-apa. Jadi kemu itu ketika kita berkumur itu ketika kita dalam keadaan tidak berpuasa. Maka disunahkan ambil air kemu digetno kemune. Sampai seperti itu. Tapi kalau kita puasa, khawatir air itu melebu separuh mrene. Kita tidak tahu. Wa qul ngucapa sira Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa katsri dzikri. Ya Allah, kula niki sampean jaga kula niki supados kula niki senantiasa membaca kitab-kitab panjenengan ya Allah. Thumma khudh ghurfatan li anfika wastanshik biha thalathan wastanthir ma fil anfi min rutubatin. Kemudian Pak, setelah kita berkumur kita berdoa. Itu tadi doanya. Allahumma inni ala tilawati kitabika wa kathrati dzikri laka. Niki dungane. Setelah itu kita mengambil air untuk hidung. Disesep nang jero irung. Lek mboten kulino saged pilek. Kalau jenengan takut pilek ya ndak usah. Lakukan sunnah yang lain. Terus disemprotno. Gitu. Setelah itu kita berdoa lagi. Allahumma arifni raihatal jannati wa anta anni radin. Tadi ngambil banyu ngeten donga Allahumma arifni raihatal jannati wa anta anni radin. Terus disemburno, ditokno, doa lagi Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nari wa su'iddar. Thumma khudh ghurfatan liwajhika faghsil biha min mubtada'i tashtihil jabhati. Kula ringkes. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, setelah rentetan doa yang saya sebutkan tadi, kita mengambil air untuk wajah kita. Wajah kita itu mana yang harus kita basuh? Panggonan cukuli rambut. Sini. Ini ya, dibasuh. Makanya dicopot maskernya kalau wudhu. Ini Pak, nggon cukuli rambut ini dibasuh. Makanya nawaitul wudu'ah. Tangan tidak boleh lepas Pak. Jangan sampai tangan dilepas. Roto. Liraf'il hadathil asghari. Roto. Kalau jenengan lepas nawaitul wudu'ah, sudah mustakmal ini. Makanya banyak orang yang wudunya tidak sah karena tidak tahu cara wudu yang benar. Jadi kalau sudah wudu itu ini, sudah ambil air ini, habiskan terus, jangan dilepas. Nah, lepas baru ambil air lagi. Kalau kita lepas maka ini sudah mustakmal, second.
Kalau kita tempelkan lagi berarti kita wudhu dengan air yang mustakmal. Bisa diikuti ya? Samenten. Nah ini. Mana yang harus kita wudhoni? Ini loh, semua yang ada di wajah ini. Kalau jenggot panjenengan ketel, disunahkan tahlil begini jenggotnya. Gak harus dibasuh mriki enggak. Pokoknya sing ketok mawon. Kemudian membasuh kedua tangan. Tsumma ghsil yadaka al-yumna tsummal yusra. Basuhlah kedua tangan. Niku tengen dhisik baru kiwa. Ya napa Ustaz basuh nih? Tekan ndukur napa dugi ngeten? Nggih. Yo ngeten kedua-duanya sah. Diperdebatno ngeten napa ngeten Ustaz? Lek wong Jawa orang dulu ini dulu Pak. Memang aturannya kan begini. Sebab banyu niku ten arep titik. Dadi lek digrocokno kene kan ndrodose rene. Lek digrocokno rene utah. Ini. Kita di desa ini dulu soalnya napa dicelupno ngeten. Nih. Di Surabaya rata-rata keran dibuka dari atas ke bawah. Tidak apa-apa, sah kedua-duanya. Kemudian Pak, membasuh sebagian kepala. Sebagian kepala itu bukan berarti sirai separuh iki digrocok banyu. Kata mazhab Syafi'i, cukup satu jari atau dua jari celupkan air sudah sah. Ini sini boleh Pak, sini boleh, sini boleh. Nggak harus di depan. Momennya sampean mari surian nggo wanteng. Waduh. Aku semari surian nggo wanteng haspren entek wisan. Iki dikongkon salat dhisik tak kira salat ing kongko. Iki apa lek kena banyu kok lek gak kena disureni gak iso ganteng maneh. Wudu yang belakang. Tidak harus yang depan. Terus membasuh kaki kanan sama kaki kiri. Ustaz, telinga bagaimana? Telinga sunnah. Jadi telinga itu sunnah. Membasuh sebagian kepala wajib, membasuh kepala sunnah. Niki. Terus basuh telinga, ambil air. Ini yang sunnah. Sudah pernah ya? Yang ini. Nah, yang sunnahnya itu habis sebagian kepala, terus telinga, terus ambil air. Nah, ini yang disunahkan. Basuh tangan pun juga seperti itu. Ewo Pak. Wajibnya sekian, tapi sunnahnya di atas napa? Ten atas sekut niki. Lah niki orang wudu lek jedinge iku gak ana centelane pakune. Akhirnya kadang-kadang sak menten, Pak. Wong lemu lho, gak kena tunggal maneh. Akhirnya apa? Yang dibasuh cuma sekian. Sana apa mboten wudunya? Sana apa mboten?
Yang dibasuh cuma sekian. Lanjut deh, wong awam gak ngerti. Pokoknya wudu nah. Loh. Makanya lek disediani paku bisa dicopot sehingga wudunya bisa melakukan kesunahan secara maksimal. Secara maksimal sunnah-sunnah wudu kita lakukan. Makanya lek ajeng wudu niku lebih baik pakai ngeten iki cekak-cekak. Aja gawe sing ngeten iki. Pak ngeten iki kan lek ajeng wudu. Saya kalau wudu harus nyopot dulu, Pak. Kalau enggak saya copot ini sulit ini membasuhnya. Ini nanti kalau kita basuh sampai sekian, Kanjeng Nabi lek ndeleki dhewek meniten akhirat endi umatku, oh iki ana tandane. Dadi min atharil wudu, asar wudu. Basune wajibe sakmene diunggahno titik. Terus kaki juga seperti itu. Sekian wajibnya, Pak. Mata kaki. Sunnahnya sedikit napa di atasnya. Kenapa? Karena ini dadi tondo muhajjilin, menjadi tenger lek kula panjenengan ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekian makruh, sakmene haram, Pak. Dan dia kadang-kadang sikile dibuka ngeten, digerocok loh. Air ini airnya masjid, semua milik masjid itu wakaf, Pak. Harus digunakan untuk sesuatu yang memang wajib-wajib tok. Lelek ngrocok banyu sakmene kok wae panas apa? Wong kok tak gerocok pisan. Wudu sing digerocok gak sakmene pisan digerocok. Lho banyune sapa iku? Ayo banyune sinten itu? Kalau jenengan di rumah ndak apa-apa, tapi kalau di masjid ndak boleh. Ya oleh sak menten iki. Atau sekian. Makanya air masjid aja dientek-entekno. Nek ngrocok aja dukur-dukur gitu mboten. Sampeyan wudune itu ibadah, kedukuran oleh ngrocok karena air itu bukan hak kita, bukan milik kita. Itu air wakaf yang ada di masjid itu yang digunakan untuk wudu, terus kita gunakan untuk wudu tapi ngerojoke kakean, dadine makruh, bisa-bisa haram. Dadi kaki kanan dan kaki kiri. Sampun mugi-mugi napa sing kula aturaken manfaat kangge kula panjenengan, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin حمد الشاكرين حمد النائمين حمدا يوافي نعما ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا اللهم علمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة نسألك العفو والعافية نسألك اتباع لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في حياتنا وعمرنا ورزقنا وزوجتنا وذريتنا اللهم سلمنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة سلمنا من فساد الدنيا وفساد أهلها إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل سهل أمورنا وأمور المسلمين وقضي حوائجنا وحوائج المسلمين اللهم اجعل أولادنا وذرياتنا من أهل الإيمان وأهل التقوى وأهل الاستقامة وأهل الطاعة وأهل القرآن وأهل علوم الدين وأهل
wa ahlil Qur'an wa ahlis shalah wa ahlil birri. Allahumma ya Allah salimna min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma tammim bil khairi kullihi ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma tammim bil khairi kullihi. Allahumma salimna min bala'id dunya wa adzabil akhirah ya Allah. Salimna min fasadid dunya fasadi aliyah ya Allah. Allahumma thabbit qalbi wa thabbit imani ya Allah. Wa thabbit ta'ati ya Allah. Ala tariqati ahli sunnah wal jamaah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.